Siempre he pensado que la mejor manera de agradecer a un cliente es hacer lo mejor que puedas el trabajo cuando te contratan. Pero este caso es diferente. Tengo dos clientes con los que llevo años trabajando. Siento que hemos crecido juntos y me han dado la confianza de crear cosas increíbles. Y hoy simplemente quería tener un detalle con ellos. Este pino de charcutería lo hace una de mis mejores amigas. Tiene embutidos, quesos y frutas y es de esos detalles que pongas donde lo pongas, elevan todo y te hace quedar muy bien. Y como esta cuenta últimamente ha tenido mucha visibilidad, quise aprovecharla también para apoyar su proyecto. Me pareció el complemento perfecto agradecer a quienes han confiado en mí y compartir algo que está hecho con el mismo cuidado y cariño. Si a alguien le gustó este pinito charcutero, voy a dejar su cuenta aquí para que puedan contactarla directamente.